Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты фӕлгӕтты баконд ӕрцӕуӕг ирон ӕвзаджы лингвокультурологон центр йӕ куыст райдыдта. Фыццаг рабадты бӕстон дзырд ӕрцыд центры уагӕвӕрд ӕмӕ сӕйраг хӕстыл. Рабадтамонӕг ирон филологийы райдиан ахуырады методикӕ ӕмӕ педагогикӕйы декан Тыбылты Инга бузныг загъта ӕппӕт ӕрбамбырдуӕвджытӕн. Загъта, ирон ӕвзаджы лингвокультурологон центры баконд стыр ахъаз кӕй фӕуыдзӕнис мадӕлон ӕвзаджы райрӕзты хъуыддагӕн. Ацы лингвокультурон центрӕн йӕ сӕйраг хӕстӕ уый мидӕг сты, уӕддӕр ма сӕ банысан кодтам, цӕмӕй ирон ӕвзаг райрӕза, ирон ӕвзагыл зонадон ӕгъдауӕй фӕзыной специалисттӕ, ахуыргӕнджытӕ, ма кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зонадон ӕгъдауӕй куыст цӕуа ирон ӕвзагыл, цӕмӕй мадӕлон ӕвзаг ма фесӕфа, фӕлӕ рӕза ӕмӕ рӕза. Ацы лингвокультурон центры фӕлгӕтты йӕ къорды хайад исджытӕ Битарты Зо Александры разамындӕй иу мӕйы бӕрц дӕргъы скъолатӕм цыдыстӕм ӕмӕ скъолаты бӕрӕг кодтам, ирон ӕвзаджы уавӕр куыд у, уый басгарын ӕмӕ базонын. Ӕмӕ абон ӕрбатымбыл стӕм, цӕмӕй хатдзӕгтӕ саразӕм уыцы куыстӕн. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим йӕ фиппаинӕгтӕ бахаста ногӕй баконд центры куыстмӕ. Банысан кодта, райгонд кӕй у университеты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы дӕсныты куыстӕй. Бузныг конкурс. Хӕдзаргӕнӕг рыбакон Дженис хабар ӕмӕ йӕ хъуыддаг куы кӕна, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕлӕ ӕвзагы уавӕр дӕр фӕхуыздӕр Дженис. Нӕ культурӕйы уавӕр дӕр. Мӕнӕ сӕ хъуыддӕгты тыххӕй разырдта Инга. Мӕнӕ кӕсдысты районтӕ Шалварис алыран дӕр имах тынг егъазонӕ, кӕм хуыздӕр уавӕр, кӕм ӕвзӕрдӕр у. Фӕлӕ мӕн куыд ректор, афтӕ фыццагдӕр ӕндавы, цӕмӕй нӕм азӕй-азмӕ сӕуой фылдӕр абитуриенттӕ ирон ӕвзагмӕ. Мӕ хъыгагӕн рӕстӕг ӕвӕры тынг ӕвзӕр. Мӕн ӕрӕджы мӕхӕдӕг дыууӕ адӕймагы ссардтон абитуриенттӕ, кӕд уын ирӕттӕ не сты, сты таджиктӕ лӕгмӕ ус. Мӕ дӕр зӕрдӕ таджик ирон ажурын байдайы рӕстмӕ вӕд. Фӕлӕ мӕ сфӕнды дӕр махмӕ ӕппӕт дӕр саразӕм, цӕмӕй нӕм ацы аз дӕр, ӕсӕй кӕдзӕмӕ хъӕуы, алы аз дӕр сӕуой хъӕуы хайвӕс абитуриенттӕ нӕ факультетмӕ. Уый тыххӕй мӕ ихотмӕ журын нӕ факультеты азтӕккӕ специалисттӕ ис, тынг хорз специалисттӕ ин цӕгдӕр нӕ нымаджынӕн иулӕг фӕзоны, фӕлӕ нӕм хъыгагӕн абитуриенттӕ нӕ сӕвӕрч. Сӕ гӕсгӕ угълӕттӕ уоныхас кӕны. Зоя, дӕ ӕз тынг бузныг, уый тыххӕй мӕ йӕ зӕрдӕ риссы ирон ӕвзагыл, аразгӕ дӕр бирӕ кӕны нӕ республикӕйы. Фӕлӕ йын Зоя дӕр загътон, куы мӕм ӕрбазырдта машинӕтӕ мӕ хъӕуы, мӕ загътон афтӕ, Зоя Александровна, фыццагдӕр мах куы мӕ скъоладзаутимӕ мӕ журӕм, цӕмӕй ардӕм цӕуой ахуырмӕ. Тедеты Вадим бӕстон ӕрдзырдта ахуырхъомыладон процессыл, афтӕ ма цы мадзӕлттӕ хъӕуы райсын уавӕр ноджы нывылдӕр, цӕмӕй уа уый фӕдыл. Нӕ зондирын наша ашы тембӕлтты фӕрсы нӕм шалабитуриенты къосӕвджынис, уый ӕртӕккӕ кӕдӕг Зоя разуджынис. Вот, ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ тынг бантыстис шалдӕр абитуриентимӕ базурын, сӕ мохмӕ бацӕуын нӕ факультетмӕ. Фӕлӕ ноджыдӕр курӕг дӕн алкӕмӕй дӕр. Стӕй курӕг дӕн стынг скъолаты хистӕртӕй. Ахуыргӕнджытӕ чисто ирон ӕвзаг ахуыргӕнджытӕ, уыдонӕй дӕр курӕг дӕн. Нӕй гӕнӕн, цӕмӕй къласы кӕд ис ӕртын ахуыргӕнинаг, уӕд иу морбосо ирон ӕвзагмӕ афтӕ нӕй гӕнӕн. Кӕмдӕр ус ахуыргӕнӕг дӕр йӕ куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кӕны, мӕм афтӕ кӕсы уый. Уый тыххӕй мӕ ихъуыдмӕ журын ӕртын ахуыргӕнинагӕй ӕддӕр хъуамӕ иу адӕймаг зӕгъа, фӕнды мӕ, цӕмӕй сомбоны дзы суон лингвист, специалист, ирон ӕвзагы специалист. Ӕмӕ ахъуыды кӕнут, шал кълас ис, махӕн нӕ горӕты иуӕндӕсӕм къластӕй журын ӕз, шал кълас ис махмӕ нӕ хъӕуты, мӕнӕн ӕрбасӕвӕг авд адӕймаг, ӕхсӕз адӕймаг, ай у тынг ӕвзӕр хабар. Ерын махмӕ куыддӕр афтӕ баззади советон хицауады рӕстӕгӕй мӕ дам махмӕ сӕнчыр мӕстдӕр хъӕутӕй сывӕллӕттӕ. Мах хъуамӕ уыцы хъуыддагыл дӕр фӕтыхӕм. Мӕнӕ хъуамӕ хъӕутӕй дӕр сӕвӕрӕм, хъуамӕ сӕ горӕтӕй дӕр сывӕллӕттӕ. Нӕмӕнгӕй. Цӕмӕй нӕ сӕ горӕтӕй дӕр сывӕллӕтты тыххӕй хъӕуы арӕхдӕр ӕмбӕлын скъолатимӕ. Мӕ нӕ профессортӕ чи сты, хӕудон хъуамӕ сӕ скъолатӕ, уыдхӕмӕ сӕм куы бойдой сӕ ӕнӕвзонг ахуыргӕнджытӕ, уыдонӕн дӕр сӕ сӕрон бирӕ, уӕд та хъуамӕ сӕ хӕццӕ, цӕмӕй алы къорды дӕр уа нӕ зындгонд ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ нӕ ӕвзонг ахуыргӕнджытӕ дӕр. Фӕлӕ семӕ хъӕуы кусын. Мӕ семӕ рӕстмӕ куы бакусӕм, уӕд алчидӕр зын куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ирон ӕвзаджы лингвокультурологон центры сӕргълӕууӕг профессор Биторты Зоя банысан кодта, ацы центры баконд кӕй фӕахъаз уыдзӕнис ӕвзаджы фарстытыл биноныгдӕрӕй кусын, афтӕ ма нырмӕ цы куыст цыд, уый ноджы фӕмидисджындӕр кӕныны хъуыддаджы. Абони онг, ӕвӕццӕгӕн, иу фӕндзаз ӕрмӕстдӕр дзурӕм ууыл, сӕфы ирон ӕвзаг, ирон ӕвзаг мӕгуыр кӕны мӕ иу иннӕ, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъуыддагмӕ ӕрӕвналын хъӕуы активонӕй дӕр. Ӕрмӕст дзурын фаг нӕу, фӕлӕ архайын хъӕуы гъеныр. Уыцы архайды тыххӕй мах бахатыдыстӕм ректормӕ Вадим Ботазы фыртмӕ, цӕмӕй нын бар радта ӕмӕ центр бакӕнӕм. Инициативон къорды уыдысты Остъаты Джульетта Давиды чызг, Бязырты Алла Роланды чызг, мӕхӕдӕг, мӕнӕ Твелты Ингамӕ, Плиты Сергей Ясоны фырт. Мах бадзырдтам хъуыддӕгтыл афтӕ, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ сбӕлвырд кӕнӕм сабидӕтты ӕмӕ скъолаты цавӕр иуӕй. Инга йӕхӕдӕг иу цыппар хатты уыдис, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ загъта иумӕ, дам, мах фӕзылдыстӕм дыууадӕсӕм мартӕй фынддӕсӕм маймӕ. Ӕмӕ иу скъола дӕр нын нӕ райвӕрсти, иу сабидон дӕр нын нӕ райвӕрсти республикӕйы, ӕрмӕстдӕр нӕ бацыдыстӕм гимназ Рухсмӕ ӕмӕ Эрудитмӕ ӕмӕ интернатмӕ. Интернатмӕ уый тыххӕй ӕмӕ мӕгуыр рухсагӕт Маринӕ Хауиходзе директор уымӕ нал бацыдыстӕм уырдӕм. Фӕлӕ ӕцӕгӕй фӕздӕг ӕрбалӕудзӕни мӕн ӕмӕ уыдон дӕр абӕрӕг кӕндзыстӕм. Биторон лӕмбынӕг ӕрдзырдта центры сӕйраг хӕстыл. Нӕ сӕйраг хӕс махӕн цы уыди, ӕрмӕст уый нӕ, ӕмӕ ӕз бӕлвырд кӕнын, уый иттӕг хорз зонӕм, цы абитуриенттӕ нӕм цӕуы, ӕмӕ нӕ адӕм цы взагыл дзурынц, ирон ӕвзагӕй куыд пайда кӕнынц, уый нын ӕй бӕлвырд кӕны, ирд нын ирдӕй нын ӕвдисы ӕвзаг, ӕвӕццӕгӕн, иу 40 проценты йӕ бынаты кӕй нӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сабидӕтты хъомылгӕнджытимӕ дӕр бирӕ ныхас фӕцыдис. Раст зӕгъгӕйӕ, суанг уартӕ дӕсӕм, 2010 азӕй куы райдайӕм нӕ, уӕдӕй фӕстӕмӕ сабидӕтты кусы программӕ Малусӕг, уыцы программӕйы аразӕг нӕ, фӕлӕ йӕ райдиан у Ариана Константины чызг. Уымӕн ӕмӕ уый куыннӕ уыдаид, уӕд абон уыцы программӕтӕ нӕ уаиккой, иу дӕр мӕ иннӕ дӕр. Уый йӕ райдыдта, уый мӕ фӕдзырдта, уый нӕ скусын кодта. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы ӕрмӕг цы сабидӕтты ис ӕмӕ цы сабидӕттӕ нӕ кусынц, уыдон та хъуамӕ кӕмӕ хауынц, уӕртӕ министрадмӕ хӕудосы хъуамӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахъуыды кӕной. Иумийагӕй мах иттӕг хорз зонӕм уыимӕ дыууынӕм азты, 2012 азты Уӕрӕсейы хицауад Путины сӕргълӕудӕй кӕй райста ахӕм стыр закъон у ӕви цу, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгӕй дӕр уырыссаг ӕвзаг хъуамӕ арфдӕр бакусой ӕмӕ уыдонимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чысыл адӕмты ӕвзӕгтӕ дӕр фӕстийӕ ма хъуамӕ баззайой. Ерын Цӕгат Ирыстон цы сарӕзта, куыд уырыс, уый мӕ хъуыддаг нӕу, мӕ мах хъуыддаг нӕу. Чи зоны, фӕрсырдыгӕй у, фӕлӕ комкоммӕ нӕй. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, чысыл уыдон фӕрӕдыдысты, мӕ мах ма хъуамӕ фӕрӕдийӕм. Мах стӕм паддзахад. Мӕ паддзахадӕн йӕ конституцион закъӕттӕ аразӕг сты сӕхӕдӕг, парламент. Мӕ уыдон адӕттӕ куы нӕ аразой, уӕртӕ фӕндзӕм ӕрсидты депутаттӕ райстой уыцы закъон, мӕ нӕ архай абон, уӕртӕ Цхуырбаты Мира, хауи хауцы комитеты хистӕр уыди, мӕнӕ Хъазиты Мелето, Галуанты Милормӕ, рухсагуӕттӕ бирӕ уыдысты, мӕнӕ Дзиццойы теори дӕр. Хӕудоныл фӕкуыстой хӕудӕттыл, фӕлӕ абон уыцы закъон нӕ кусы. Нӕ ректор раст зӕгъы, кӕд уыцы ахуыргӕнӕг рӕстмӕ ахуыргӕнӕг уый мӕ мын иуыл дӕр ныххатыр кӕнӕд, йын та мӕ мачи смӕсты уӕд, ӕз скъолаты ахуыргӕнджытӕй дзурын нӕ, уӕд хъуамӕ тыхса ууыл мӕ кӕйдӕр ардауа, ардауа махырдӕм ӕрбацӕуа, уый тыххӕй нӕ мӕ махы гуыстӕ баззой, махы гуыстӕ нӕ баззайдзыстӕм, иу адӕймаг нӕм куы уа, уӕддӕр. Фӕлӕ хъуамӕ хъуыды кӕной ууыл, ирон абон кадртӕ мах куы нӕ схъомыл кӕнӕм, уӕд сомбон ирон ӕвзагыл чи бакуса, уый нал уыдзӕни. Афтӕмӕй йӕ хӕс у ацы центрӕн ирон ӕвзагмӕ ӕрмӕст лекциты хуызы нӕ, фӕлӕ ма йӕм ноджыдӕр лӕмбынӕгдӕр бавналӕм, авторӕй сахуыр кӕнӕм, нӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ студенттимӕ. Ӕмӕ цӕмӕй уыцы студенттӕ уой, уый тыххӕй та мах нӕ куыст бакодтам. Нӕ зонын, чи зоны, Бирӕтӕ афтӕ загътой, мӕнӕ, дам, херы фарастӕм къласы дӕн, мӕнӕ херын дӕсӕм къласы дӕн, мӕнӕ мӕнгӕстӕй бацӕудзынӕн ирон факультетмӕ. Фӕлӕ мӕн уый нӕ уырны, ӕмӕ аци аз чи рауагъдонтӕ, уыдонӕй иу дӕс уӕддӕр ма ӕрбацӕуа. Мадзалмӕ ӕрбамбырдуӕвджытӕй алчидӕр йӕ хъуыдытӕ загъта центры куысты фӕдыл, цы куыст бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй сӕ разы цы хӕстӕ ӕвӕрынц, уыдон биноныг ӕрцӕуой ӕрвылбон.